dili. Suspended. Suspended siya suspended niya ang account og sobra si Mana. Pero nabalik na mga idol. Shoutout niya mo sa mga bro. Alcras TV. Lipay na kayo siya mga idol, kinabalik niya ang account. Nawala mo din ang account god. Loresa may Takado, shoutout idol, Longski, at kay Francis Sumagang in Dunto. Siraldo Benido, Bichay Royo. Wala bang kilaw today? Meron mamaya po. Mamaya pa magkape muna ako. Kilaw ako mamaya. Sama ko si Kuan, Mrs. Kilaw. Ayan. Lungan may maglungan. Magsikay-sikay pa may kay ay, mga kanon ba mga loto maglungag mga idol. Romeo Garcia boss, mapansin small content creator lang po. Ila po Romeo. Wala man, sorry dol. Dira. Romeo Garciso, isang content creator. Ila po, mayong adlaw. Marites Ansing, sister, good morning kuya. Ay, good morning day Marites, agaw. Agaw man na ako ni may buntag ko day Marites. Ronald Makatimpag. Shout out Rock Cafe Artista. Rosemary Arsenal at kay Jubilee Arcaliana. Roselyn Flores Dionson. Eric Romanillos. Sia Sario Cantoria, Isakar Abs, mamahaw taigsoon. Opo. Naglungag kami igsoon. Hikay pa si Mrs. ba? Para pamahaw. Mga pi paggali ko, nangayok ininit niya kay mga pis ako. Next is Suikla. Wala ba kinilaw dyan? Meron pa mamaya po. Meron na po kinilaw. Ang kilaw ko ngayon. Rico Damgo Kanita at kay Mang Badong. Pangalan na akong mga mention mga idol. Akong i-shoutout kay di na ko kabasa sa inyong mga message. Mayo Vidal, Mojami, salamat. Salamat po idol. Mojami. Ima Madigal at kay Toletsli. Marvin Miliana. Milyama Crescencio Pilapil Jr. Shoutout Purias. Tubong Purias dahil si Crescencio Pilapil Jr. Nilets Lubo Aljon Mutu Vlog Bubarako TV Moro Estrella. Shoutout po. Lenny Giron. Shoutout Tansa Cavite. Dennis Mustasa Merenciano at kay Robert Lagiana, thank you for watching. Mudhamil, salamat. Shout out po, Mudjamil, salamat. Marites Ansing, hello po, shout out. Manila here, naka sa Manila, Dagaw. Linlin Vlog, shout out po idol, Kila from Saudi. Almax Makabudbud at kay Irene Midrano, Paral Vlogger. Ay, Paral vlogger, naas paral eh. Pinoyana ni Bro Itang. Sultan Malay Ig Brother at kay Rencio Cad. Kebs Pusing at kay Ginny Borlaos. Marvic Tunga at kay Kamaster Vlog. Edward Ocura. Dol, wala alimango. Alimango paminti dito pero karon wala ko na mo karog bunsod. Na ako'y kilawon ron nga kwan. Na ako'y pinalit ron nga isda. Namalik ko sa merkado ron kay wala yang ay diri sa mua. Daghang isda mga idol sa merkado. basta walay bukad diri sa mutsod. Pero katong presko atong pilion yapon. Hermi Apilasio, kay Floro Facturan. Jack Tisado, sino po kasama mo dyan? Meron po si Mrs. po. Ayun po.
Kaway-kaway dyan, Mrs. Kilaw. Saing. Saing po ako. Saing, lungag. May lungag siya kanin. Idol RR Rivas, shoutout silang Cavite. Elisar Malulot, Bilyamo. Felicia Anet Masong. At kay Ilisi Alaysa. John Romar Silva, shoutout mo Kilaw and Mrs. Kilaw. Ayan, sabi ni John Romar Silva. Cristino Hall, Cristino Husol Figura Jr. Kay Gary Birog Bautista, Juanito Bukog, Mario Hulapong, Miga Love, shout out po sa mga pangalan na akong binasa. Kay Mary Jane Rosel, Jimboy Picardal, Juanito Bukog, morning idol from Pagadian City. Uy, silingan na may taga Maydol, Pagadian City. Jimboy Picardal at kay Vicol M. Neumann. Leo Vlog. Rigi Camino Sialana. Flor Jupiter. Ayan po. Ang mga binabasa ko lang mga idol, pangalan dahil hindi ko di mapas ang inyong mga basahon ko ang mga comment. John Medkil Kilat, Erickson Juliano, John Pahina, Helen B. Torquite, thank you for watching. Christian Chile Dumagin de los Santos, Esterlita Luab Apas, Arnold Bordaje Villamor, Bengkulit, Bon Tahil, Enos May, Anim Irene, Ryan Velasco, Gina Sams, Lisanit, at kay Gerald Naharo, Cesario Flores, from Lumbia, Cagayan de Oro, Joey B. Peligro, Jake Tisado, Domingo Nabual Abayan, Joseph Juan Bungkan Moncano, Badang Dangski Madara, Amid Amadira, Jeffrey Cabusas, thank you idol for watching. Haina Cordura Habungan, Jess Osigan, at kay Evelyn Narido, Chadar Kendari, thank you for watching. Mary